Бидер катын кейчин цах шалсай октябрь айда тоғаны пастапша. Кис өдіктерні мінді күскуді хархан хой тугуна етчелер. Орындағы тоғын жылар бір ай азаны да тук аларға үнетін аларжа шүрпары біз жалар. Катын кадын басқа мінді кізлер шахенің шорғанар, хамзолар, мелейлер, тікшелер. Мінің алынды матрастар, аңжыларға өдіксіне кисшын шулықтар, дай етчын болғанар. Әмді оларны шахебен сықтылар. Оларны едіп маңшоқтанша көп шыл тоғын салған тоғыз кізі. Ол санды түкті арғылып жатқан, шуып жатқан, паза катынка еч жатқан ұстар. Бір күнді болған ұлы өз бес кез өдік итсаларға керек. Дөк кізілерге бер түк ағылып, аны темді катынка орнызып аларға оңдай берілші. Анды да оларның ақшылары үзірлілші. Ол оларның бір катынкызы 1656 ойға тұрпырша. Садығасы ғарылған андығы өдік тізін 3300-ге шетпірші. Олғаның кес өдігінің базы 1300 ой. Шоуларын сатып аларға сейдік. Сағымға тұсты садығда аймақ басқа катынка көп. Базауларының балары салы нек. Ал азығыларға ғайбен алда олық жастық шұртық жылар қысқыны катынкалы тобыршалар. Шылықта үлхпенші, соқ өтпенші. Анныңар біз олық күзлер аны кеспен базы қайтық өтік кестіп жүріпіз. А неме бұде телевизорды көршем, неме монгол жонның өтіктері дегі сатылып жәшізі. А неме ол бұде тасының көрісі арлы майын мақтарға дөй. А біз қашынық кескін май мақты анныңар ану қалығы күстін жепсі. Алдағы шон қысқының қаттық соқтарын азақ тоңдырбен қатын қылығылы тобыр парымызша. Кес өдікті көп шыл кесірілгі шәжір. Ол үргесі дасша. Салы шоғырып сықсада, аны қалын табыны еді палзы, ол оламық шылық бұл парша.